segala sahabat itu seperti bintang. Bi ayyihim muqtadaitum ihtadaitum, dalam apa juga kamu mengambil petunjuk, niscaya diberi petunjuk. Apa yang kita ambil contoh? Kita untuk mengambil contoh Rasulullah dan sahabat. Jadi sahabat itu semuanya adil karena ikutan. Ada luntur itu. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsiran. Wa qala Allah ta'ala aidan والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. وقال صلى الله عليه وسلم من أحيا سنتي فقد أحبني ومن أحبني كان معي في الجنة. Yang terhormat Bapak Bupati Kabupaten Sulawesi Selatan, juga yang terhormat Bapak Kepala DPRD Kabupaten Sulawesi Selatan, juga yang terhormat Bapak Camat Kecamatan Padang Batu, dan bapak-bapak yang tidak bisa ulun menyebutkan namanya dan harganya. Yang terhormat bapak-bapak Dewan Guru Kecamatan Padang Batu, bapak-bapak, saudara-saudara serta pemirsa sekalian. Alhamdulillah, kita ucapkan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana diberikannya taufik, hidayah serta inayahnya kepada kita bersama sehingga kita dapat berkumpul di tempat ini. Kita sama-sama yaitu membangkitkan, membesarkan peringatan kelahiran junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita berkati pada siang hari ini. Ulun pribadi lebih dulu mengucapkan terima kasih penghargaan yang setinggi-tingginya untuk ini tujukan kepada pengundang sekaligus kepada pengatur acara yang mana memberikan waktu kepada ulun untuk memberikan tausiah atau ceramah pada siang hari ini. Hadirin hadirat kesemuanya, Allah berfirman dalam Al-Quran, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsiran. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sesungguhnya bagi kamu, ujar Tuhan, pada diri pribadi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam uswatun hasanah, yaitu ikutan yang paling baik. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala menyuruh kepada kita sebagai ikutan adalah Rasulullah. Ada perlu menurut orang barat. Nah, kita tidak cukup Rasulullah dan sahabatnya, karena sahabat itu mengikut Rasulullah. Ujar Nabi, ashabi kan nujumi bi'aihim muqtadaitum ihtadaitum. Ashabi kan nujum,
segala sahabat itu seperti bintang. Bi ayyihim muqtadaitum ihtadaitum, dalam apa juga kamu mengambil petunjuk, niscaya diberi petunjuk. Apa yang kita ambil contoh? Kita untuk mengambil contoh Rasulullah dan sahabat. Jadi sahabat itu semuanya adil karena ikutan. Ada lungkor itu. Ya kayaknya anggaran menggawi, jangan nang haram, nang makruh aja nang menggawi. Sebab apa ikutan? Namun jangan menggawi nang haram, lazim kita disuruh mengikut. Atau nang makruh, lazim disuruh mengikut. Dan jadi ikutan itu semuanya itu kadang menggawi nang haram dan nang makruh. Nah, Rasulullah itu ada nang haram dan makruh. Sahabat itu semuanya adil. Nah, sebab ikutan. Sahabat dan Rasulullah dekatnya binar rasul wikar, di antara kepala dengan patok. Kepala Rasulullah sesalak patok dan kepala itulah sahabat, dekatnya dengan Rasulullah. Nah, jadi lazim kita disuruh ikut Rasul dan sahabat. Kayak apa sahabat? Kayak apa Rasulullah? Nah, itulah sebagai contoh kepada kita. Dari sekecil-kecilnya sampai kepada sebesar-besarnya. Dari Bahira Kami, Rasulullah melakukan contoh lalu kita. Padahal kada bakas kami dan tahi pernah diperiksa oleh Abu Hurairah. Nabi mentok Bahira kada bakas. Cuma hanya mengatur hukum ini caranya. Wallahu a'lam. Wa imma diangkat oleh malaikat atau dasar gede. Diperiksa bakas Nabi Bahira kada itu bakasnya. Nah, mun kita menentuk Bahira, apalagi kalau hari kada singkiraan. Sedih ya, Bu. Lihat dia. Cuma kayak apa caranya duduknya Bahira? Nah, ada aturan hukum fikih maturakan. Masuk ke dalam WC, kayak apa caranya? Bacaannya apa, keluarnya apa, ada semuanya hukum fikih maturakan. Jadi Bahira kami kada keluar daripada ibadat asal menurut Rasulullah. Bahira ibadat, kami ibadat. Ada yang berzikir aja ibadat, tapi lawan ilmu, semuanya itu ilmu. Inilah Rasulullah, kayaknya Rasulullah ibadat. Bahira ibadat, kami ibadat, buring ibadat. Apa aja usaha, jadi ibadat semuanya sesuai dengan firman Tuhan. Wa ma khalaqul jinna wal insa illa liya'budun. Tiada aku jadikan jin dan manusia itu semuanya hanya untuk ibadat. Nah, untuk ibadat. Hanya tujuan jin manusia itu hanya untuk beribadat. Nah, kadang berzikir sambil yang beribadat, Bahira kami beribadat juga, usaha ibadat juga, tapi lawan ilmu malah. Jadi kita sangat dianjurkan di samping kita beribadah itu jangan tertinggal menuntut ilmu supaya menurut Rasulullah. Nah, karena Rasulullah dari ikutan kita tadi. Kayak aku ulang, bini-bini beliau, bini-bini sahabat. Nah, jadi perempuan-perempuan mengikuti juga, bini-bini sahabat. Nah, bila keluar rapat, kada kelihatan dan muha pun tertutup. Kada kayak kita. Orang kita ini bilampah ke pasar, pasarwan, beginjo, be-make up, paharom katiak, berpupur, yang saliuk kecuman, sandal tinggi tumit, kakamben keseliwah, ceramin dua. Di belakang ada pirot. Namun sudah ampah lelaki itu kayak apa? Baju taruh hari ke diseling ke pasar. Ukur belena. Kepara kalah lelaki. Tak ada behajar bandiri ulang yang lelaki ke dedet. Karena menurut bini sahabat bini Rasulullah. Aturannya tuh boy nang apa tuh ngarannya deh nang bedandan tuh laki ada nang ke pasar nang bedandan
saruan nang bedendan, lawan laki aturan hukumnya nang bedendan. Mbah Isa tuh, kalau Ibrahim bidadham, bini Ibrahim bidadham sudah selesai sembilan Isa ke pupur, ke pakaian, nah apa nanti ketujuh laki mana hari ini pakaian. Nah, haram beparak lawan laki, abahnya ada abahnya dalam diri ulun malam hari ini. Kemudian malam laki kadada, nah ulun minta izin, ulun beribadah, dia laki silakan. Nah malam besok kayak pulang. Bebingking pulang, mahadap pulang ulun laki ada haji dalam diri ulun, ujian laki ada. Nah, ini bila beden dan yang tahu tuh, kalau ibu ibu herangnya tuh. Dan jadi menurut bini sahabat bini Rasulullah supaya tantram di rumah tangganya. Nah, ini ulun laki nang udah masak deh. Tundong sembilan Isa, tundong sembilan Isa, berpakaiannya, berharumai, beginjuk, bermikap, harumi ketiak, supaya terangsang bang. Nang laki membaca Quran bertundong makanan, nang bini bersiap, berharum. Nah, kemudian menghadap baik yang apa namanya beginju bermikap tadi lelaki yang berbicara mata, nah, menghadap lelaki. Oh abahnya jangan diri ulun. Berpaling lelaki, bicara lelaki itu sikap taqabbalallahu minkum. Amun sendiri kami dipaham-paham kami ibu kada didengar. Nah, tolong mau disiada, mau ada tahabar habarakan mak we. Yang mana bawa tahro, ada saudara nang belo nang bujang barang aja. Nah, kayak itu aturannya supaya menurut Rasulullah. Kan sebut kaum ibu itu, bibinian itu kada boleh pakaian haram ini namun kada untuk orang laki menjadi kalian haram saja itu. Nah, jadi kita bilang habis akan pengenan kayak itu aja. Lalu laki bang kada tahu, kada melihat. Mudahan lalu laki kayak itu juga. Nah makanya karena hari kiamat, nah banyak ahli neraka adalah bibinian. Tapi mudahan jangan bibinian orang sial. Keluar nak ada muhrim itu nak banyak bibinian yang keluar dari luar muhrim yang perjalanan dua marhalah. Nah itu haram saja itu. Nah ziarah berumrah pengajian sunat. Nah bila keluar muhrim haram 10 di kita Arab Melayu. Nah karangan-karangan ulama-ulama besar itu. Nah makanya kalau kamakah itu kita punya muhrim. Nah jadi bila keluar dari muhrim itu safarnya maksiat. Jadi kada boleh dikasar sembahyangnya karena safar maksiat. Yang boleh dikasar itu safar harus. Nah, safar wajib naik haji safar harus. Kalau safar maksiat hendak menyerang pemainan perannya dikasarnya sembahyang. Nah, itu kada sah kasarnya. Kesimpulannya bila maksiat, nah itu kada boleh dikasar sembahyang. Nah, jadi apa namanya nak ziarah ka Wali Songo, ziarah ke jauh-jauh ke Kota Baru itu nah bila kalian muhrim itu gawiannya sunnah. Tapi bila kalian muhrim haram. Nah itu lawan sunnah tahu kalau kita sudah hukum syarat. Sunnah digawi pahala tinggalkan ada dosa. Haram digawi pahala tinggalkan berdosa. Jadi mencari pahala sunnah kagawi yang haram ibarat ibadat tambal benal wawah pada penambalnya. Wawahnya sedepa penambal sekilan. Mayalah biar. Nah di mana kitabnya? Mungkin desain kitabnya datangi ke rumah kau ada kitabnya. 10 di kitab. Nang mahar makan itu. Hadedat nang makan itu. Nah cuma kita adat kita ini sudah menjadi adat sudah. Nah jadi budaya-budaya ini sesuaikanlah lawan Islam malahan. Nah sesuai lawan Islam. Nah bila lawan Islam pada cocok jangan. Nah kayak apa? Budaya-budaya. Makanya tadi Nabi menyuruh, apa Tuhan menyuruh adalah ikutan itu Rasulullah.
Nah, kada perlu orang belajar, kada perlu. Bila bertentangan dengan Islam, jangan kita ikut itu. Cukup Rasulullah. Jadi mengarangkan kitab-kitab itulah ulama-ulama mujtahid mutlak. Nah, sesudah Nabi Jadada ini dikarang semuanya itu kitab-kitab aturan-aturan hukum syara. Nah, alhamdulillah. Kita jangannya sama-sama apa namanya orang sama-sama Nabi, ada Rasulullah, ada berkitab, apa-apa sesuatu bertakun Rasulullah. Nah, ada di Tuhfah, ada di Nihayah. Nah, di masa Nabi itu kitabnya Rasulullah. Quran hanya ada bertulis. Quran kalian bertulis lagi. Sahabat hafal Quran mereka. Hafal Quran mereka. Bila mendengar hafal, karena berikut kesucian kemurnian hati itulah kebersihan hati di masa itu. Makanya Nabi khaira ummatil qarni, sebaik-baik umatku itu adalah qurunku masa akhir. Nah, masa Nabi itu menang keemasan lagi Islam ini. Mendengar hanya hafal. Sesudah Sayyidina Utsman itu dia Sayyidina Utsman kita himpun Quran karena sahabat mati, ada nama apa namanya hilang Quran. Lalu dihimpunkan Quran yang sekian ribu ayat, sekian ratus surat, sekian ribu huruf dihimpunkan Al-Quran itu. Dan itu pun menurut yang kitab ada belum tulis, belum titik, ada titik, ada noktah dan ada garis. Ada kalau ada nampak sajim kadang berbeda hanya tulisannya saja. Jadi kan berbeda mengatakan hafal pamulaan ditulis itu dihimpunkan itu. Lalu dihimpunkan Quran. Nah, sesudah mujtahidin kira-kira 200 tahun sesudah Nabi, nah lalu di situ diijtihad ulama nahwu Sibawayhi. Nah, untuk memberisi kitab, untuk memberisi cara nahwu, nah fi'il, isim, fi'il, huruf, mubtada, khabar, taukid, badal, atab dan lain-lainnya, khabar mahdzuf, khabar muqaddam, mubtada muakhar dan lain-lainnya untuk memberisi. Kemudian diijtihad oleh ulama sorab pula, nah itu kalimat-kalimat, nadisan kalimat. Nah, kemudian mantik balaghah, bayan arut, desan mempaham kitab-kitab. Nah, semuanya itu bid'ah, tapi bid'ah hasanah. Karena di masa Nabi orang kata benahuan bisa serapan. Di masa Nabi itu adalah benahu bersarap. Kadang belajarnya pilo, paklan, bahwa pilo, nasakama pulon, dari budar dan bahwa dari pun kadang. Jadi itu bid'ah, tapi bid'ah wajib. Amun kata pakai nahu syarat tidak membaca kitab. Ada kita ini kata bid'ah itu kada baik. Bagi bid'ahnya ada berapa macam kalau dalam kitab Majmu'. Ada bid'ah wajib, ada bid'ah harus, ada bid'ah sunat, ada bid'ah makruh, ada bid'ah haram. Nah, ada kita ini beda bid'ah. Ada baik. Padahal malah ada bid'ah yang wajib. Bid'ah, arti bid'ah Rasulullah kada menggawi, tapi wajib. Nah, seperti mensyarahkan hadis, mentafsirkan Quran. Nah, karena di masa Nabi itu orang kalamnya Quran. Nah, jadi mungkin disarahkan hadis, kada ditafsirkan Quran, kada mengerti bagaimana, kada tahu. Nah, jadi itu malah bid'ahnya wajib. Sebab bila kada itu kada tahu maksudnya tujuan karena ketika kada orang Arab. Nah, ada bid'ah yang harus. Nah, kayak bid'ah harus, rumah ganal harus. Nah, sepeda motor bid'ah, tapi bid'ah harus. Nah, jadi jangan kalau kami bid'ahan aja. Amun hendak menurut Rasulullah semuanya apa undang atau malahan atau jalan bebis. Kadang bersalawat bid'ah, Rasulullah bergemis baju apa rumah nang baik bid'ah. Karena Rasulullah pelapa hormat dia, betang hormat. Nah, jadi tapi bid'ahnya harus. Apa lagi? Nah, bersalam-salaman sesudah sembahyang subuh, bersalam-salaman sesudah sembahyang asar, itu bid'ah harus. Kalau di mana bertamu, warid Nabi, berzuhur warid, tapi nang kita tentang sembahyang asar bersalam-salaman itu bid'ah harus.
Nah, tapi salawatnya sunnah. Salam-salamannya itu harus saja. Nah, tapi kan apa juga ya Pak Dewi? Kada makruh, kada haram ya Pak. Nah, ini bagian himpunan bid'ah-bid'ah. Ada bid'ah yang haram itu, bid'ah yang dhalalah. Nah, itu bersingkir, berpasilah. Itu yang diharamkan di hukum syar'i. Kayak apa? Berperit sampir. Nah, berpasilah itu berbuang-buang makanan-makanan kehutanan. Itu mubazir. Nah, itu malah syirik pula. Nah, itu bid'ah yang haram. Nah, di Indonesia sedikit-sedikit bid'ah. Maka orang awam bertahu namanya bid'ah itu kada boleh. Dan padahal bagian bid'ah dalam kitab Majmu' ada 5 ya. Nah, jadi bagaimana kita mengikut cukup non ulama sudah tak ulama nak mengerti. Karena di masa Nabi ada yang sudah Nabi, ada lagi yang sudah tabiin awal. Nah, sudah nang itu ada diberisi Quran. Nah, itu sudah tabiin. Diberisi karena ada kadang bisa membaca kayak dititiki tak lawan sak sampai berbeda, jim lawan hak sampai berbeda, ba titik di bawah sampai berbeda, lawan tak. Nah, itu oleh tabiin. Lalu ada ijtihad ulang bagian apa namanya itu tajwid. Nah, disitulah sudah mujtahidin juga. Ada nang ihfa madar nang ini hukum ihfa, ini iqlab, ini idgham mal gunnah, idgham bila gunnah, itu sudah tabiin. Di masa Nabi kada ada nang bertajwidan. Belajar tajwid kada supaya ujar mujtahid sama bacaan kayak bacaan Rasulullah. Nah, lalu diadakan hukum tajwid. Nah, kemudian dia diijtihad oleh ulama hukum-hukum mazhab nang 18. Nang 18 ini 14 nang mundaras, 4 nang mundawan. Nang mundaras 14 nang mundaras nang layak, nang mundawan masuk ala itu tabiin ula, kemudian tabiin nang kedua ini masuk ala mazhab nang 4 itu nang 14 tadi. Syafi'i, Hanafi, Hambali, Maliki, inilah nang mundawan nang tertulis sampai hari kiamat yang bertanggung jawab. Jadi kita wajib berpegang kepada ulama mujtahid. Ada boleh seorang. Nah, karena masa itu alatnya lengkap. Nomor 1 Quran hafal, asbabun nuzulnya tahu, bukan tafsirnya aja. Turun ayat itu tanggal berapa, apa maksudnya, asbabun nuzul tahu. Kemudian hadis, urudul hadisnya tahu pulang. Kemudian alat ijtihad, syarat ijtihad, rukun ijtihad, masa ijtihad, nah 4 mazhab ini. Ilmunya lautan semuanya menguasai. Kemudian daripada mazhab 4 kada boleh lagi masanya habis. Jadi wajib kita berpegang ulah jangan berpaham seorang, jangan berulah hukum seorang. Menurut Quran kayak ini diulah hukum. Man fasara al-Qur'an bi ra'yihi falyatabawwa maq'adahu minan nar. Siapa orang itu memikirkan dengan pikirannya seorang, man fasara al-Qur'an, siapa menafsirkan Quran dengan pikirannya seorang, maka bersadilah ujar Nabi, orang itu tempatnya daripada api neraka. Jadi kita berbuat hanya ibarat kayak sopir nang dihurang dahulu aja. Namanya namanya ulama Syafi'iyah deh. Nomor 1 ini bisa menyupir. Nomor 2 nah ini beristinta. Nomor 3 mesin. Nah, nomor 4 motor din dari. Nang kelima jalan apa? Nang ke-6 tikungan taho. Nang ke-7 tanah lambik kerasnya di jalan taho. Berbuat saja di situ selamat kita. Beliau nang menyopir tanggung jawabnya. Jangan kamu buat sopir nang cakah. Nah, wah ini tangkal ayat Quran nabunya aja sudah kan tabung-tabungkan, apalagi nang lainnya Quran hafal ayat 2 ayat ini nang dipapajuhan asbabun nuzulnya kada tahu ini nang merusak nama dihurang beheri. Nah, itu ulama kalau ya, pintar orang beheri sudah. Pintar orang beheri kita uji kada alim orang beheri nang alim. Siapa nang buat ulama itu? Nah, itu semuanya etbah kepada Rasulullah masanya. Jadi berbuat haji di situ selamat kita. Nah 4 mazhab ini. Imam Nawawi mujtahid fatwa. Imam Nawawi Syafi'i juga, ulama Syafi'i juga. Siapa lagi si Syirazi
Kala Syafi'i juga. Ibnu Hajar Al-Haytami ka Syafi'i juga. Siapa? Si Ramli Kabir ka Syafi'i juga. Zakaria Ansari itu tarjih. Nah itu ka Syafi'i juga. Ini manarjih andi kaul Imam Syafi'i. Jadi kita kada boleh jo langsung kalau karena kita kada lengkap alat. Nah, kada tarjih makalahan. Apalagi nang kamu langsung berpaham Quran hadis seorang ulama. Nah, kada ada bubulu landaunya ini. Tarjih aja habis masa tarjih sehingga Ibnu Hajar Al-Haytami lawan si Ibnu Ramli terjadi. Nang masa tarjih kita nang ini kada boleh. Jadi kita wajib berpegang itulah nang sudah masaknya tarjih itu sudah nang dalam sidin tohbah. Nihanya bersalahan kepalanya si Ramli Ibnu Hajar ada berbeda pendapat itu poroknya aja cabangnya apa poroknya aja yang berlainan usulnya sama Imam Syafi'i. Imam Syafi'i itu nang mutlak langsung Quran dan hadis beliau lengkap alatnya. Nah jadi kita ada lengkap ini diurang nang tadahulu aja kada kata lagi umpama luput kita ajrung satu pahala sudah di ulama umpama luput amalnya karena ajaran dua pahala kita baik umat di orang yang tadahulu aja. Bila ada yang pindah hanya ketentangan lawan hukum lawan di orang yang tadahulu wajib andi orang yang tadahulu aja kita pakai. Kayak apakah ilmu tingginya ditambah manakah sekolahnya? Nah bila bertentangan merubah pada hukum syariat yang diboleh Nabi kita walaupun makwali walaupun ilmu yang harat sampai dia wali sampai ilmunya kepada martabat yang sudah tinggi orang ini sampai dia sudah sudah bayiannya kadang tingginya berperai sembilan membuang syariat sudah itu kita syariat ini wajib sembilan itu syariat dan dalamnya hakikat. Makanya ujar Tuhan, aqimis salat al-zikri dirikan sambihan kau karena mengingat aku. Ada di hubungan ini salah menafsirkan. Nah, aqimis salat al-zikri dirikan sambihan kau karena mengingat. Jadi bila ingat, jelas sambihan. Nah, jadi di manakah bila sampai waktu? Nah, ingat. Nah, sambihan. Maka itu di mana? Kenapa orang ulah masjid nang sedunia? Kesan apa? Kesan sambihan. Dihinya menafsirkan nang lopot. Itu orang di dalam sembahyang supaya ingat non Tuhan di dalam sembahyang. Nah jadi nang syariat dimulai takbir disudahi dan salam mengandung beberapa syarat dan rukun sah dan batal dan makruh. Nah jadi bila kita langgar nang syariat itu, nah tinggal syarat kada sah, tinggal rukun kada sah, itu syariatnya. Bagian dalamnya bang hati ingat Allah Taala itu rohnya. Namun kita sembahyang aja hati lupa Tuhan kada berpahala merah. Nah rohnya mati sembahyangnya. Ujar Nabi innal abda sesungguh bahwasanya hamba la yusalli as-salata sungguhnya sembahyang akan satu sembahyang la yuqtabu lahu sudusuha kada ditulis seperangannya. Ada yang ditulis seperangan wala usruha dan kada ditulis sepersepuluhnya pula. Seperangan sepersepuluh pada. Wa inna ma yuktabu hanya saja ditulis itu ujar Nabi lil abdi bagi hamba minas salati daripada sembahyang ma'akalak barang yang ingat akalnya Allah Ta'ala itulah yang ditulis. Nah jadi keduanya mengalahkan ingat aja kada digawi syariatnya batal. Sembahyang syariatnya aja pulang kada ingat di dalamnya hampa. As-syari'atu bila hakikatin bermula syariat kada berhakikat apilatun bumba wal hakikatu bila syariatin batilatun bermula hakikat kada syariat pulang batal. Bagaimana nampas wa man jama'a bainahuma faqad tahaqqaqa siapa menyimpulkan di antara keduanya syariat dan hakikat itulah tahqiq yang sebenarnya inilah ahlus sunnah wal jamaah. Jadi bila bertentangan itu jangan diumpat bila lakas hukum syarat bisa menjadi dari Ta'ala ada dari hukum syarat amar nahi suruh laga puasa apa segalanya ada lagi batal syariat. Nah wajib syariat kita nang disuruh gawi nang dikata jauhi. Nah nang hingkatnya nang jadi kawannya inilah pertolongan Allah Ta'ala itu hakikatnya. Lalu dalam syariat hakikatnya kalau bisa namun hakikat saja syariatnya kada betal. Ayo kita Tuhan mengenyangakan kanyang aja hadapi nasi sepiring
Tuhan menyangkan kayak aja, jangan disosok, maulah syariatnya ketinggalan. Nah, jadi syariat dan hakikat itu jangan saling pisahkan. Bagaimana mengikuti sahabat, mengikuti Rasulullah, yang dikarang oleh para ulama-ulama. Bapak hadirin kesemuanya, jadi kita ini jangan lepas, jangan keluar daripada kita mengikut ulama, mengikut sahabat, mengikut Rasulullah. Karena mengikut ulama, ia mengikut sahabat, sahabat mengikut Rasulullah.